Mzimayi uyu mukumuonayu anali wakuda bwinobwino monga ife tilili, koma tsiku lake ndi limodzi anayera ndi kuoneka ngati mzungu chonchi. Mzimayi uyu ndi ndani? Zinatheka bwanji munthu wakuda khungu ndi kusanduka oyera chonchi? Moyo wake wa masiku onse umamuyendera bwanji? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife kuti anthu awadziwe. Dzina lake ndi Jocelyn, onkuja ku Rwanda. Anabadwa zabwinobwino muja momwe tonse tibadwira. Nkumakula anafika msinkhu wa banja, nkupeza nthiti yake nkumakasungana nayo muja momwe tonse tichitira. Mulungu nkuzawadalisa ndi mphaso za ana pamene paja. Jocelyn amakonda kumapita ku tchalichi, nkumakakhala m'magulu osiyanasiyana ku tchalichiko. Kuphatikizapo amayimba sokwaya pa tchalichipo. Tsiku lina abusa a tchalichichi anayitana Jocelyn ndi kumuwuza kuti akutha kuona kusintha kwina kwake pa Jocelyn, ndipo kutsogoloku azakhala mira yomwe itadodometse anthu. Jocelyn mawu abusawa sanawamvesese olo pang'ono, moyo nkumapitilira. Zonse zinayamba patatha zaka ziwiri chilankhulireni abusawo zimene zizi. Tsiku lina kunada zabwinobwino muja momwe masiku onse kumadera. Anakagona atasanzikana ndi ana ake komanso mwamuna wake, koma pakati pa usiku anayamba kumva kuotcha mapaziwa. Kuyang'ana palibe china chilichonse chimene chili m'mapazimo. Kenako miyendo yonse ndipo kenako thupi lonse kumaotcha. Kungodusa kanthawi pang'ono zinazizira nkumagonanso katulo kena. Kutacha kummawa amuna ake a Jocelyn anachoka chothawa pogonapo pomuona Jocelyn khungu lasinthiratu ali mbe ngati mzungu. Mtima wangadekha akasikoyamba kuona zodabwisa. Mwana wamamuna analowaso mnyumba ndi kumfunsa Jocelyn, mkazi wanga bwanji, chikuchitika ndi chani? Koma funso ilili naye Jocelyn analibe nalo yankho. Jocelyn khungu lonse lokuda linavuka ndi kungotsala timadontho tiwiri titatu apo ndi apo tosamalizika kuchoka, ndipo izi zinapasa mantha Jocelyn. Anatuluka mnyumba ndipo ana ake omwe anali odabwa, ndipo wina yemwe anali wang'ono amalira nkumathawa kumati akufuna mayi yake. Bambo anayesetsa kupanga comfort anawa, ndipo mpaka ana anachimvesesa. Nanga kodino onse omwe ankamuziwa Jocelyn zikhala bwanji? Achilandira bwanji poona kuti Jocelyn dzulo anali wakuda koma lero ndi mzungu? Anatha masiku atatu Jocelyn asakuyenda, ali kumpanda kwawo wa udzu, kuganizira somwe angauza aneba ndi anthu ena owadziwa. Tisanapitilire ndi nkhani muli ku John dera lina lililonse ndipo mukufuna mutautumiza ndrama pa Mpamba komanso Airtel Money, talankhulanani ndi agent wa chinyamata uyu yemwe dzina lake ndi Zangaphe. Akutumizireni ndrama kwa achibale pompo dera lina lililonse ku Malawi. Muyimbireni zambiri akuuzeni yekha. Ine ndipitilire ndi nkhani ya Jocelyn. Tsiku lachinayi Jocelyn anatuluka panja, ndipo oyamba kukumana nawo anali aneba omwe sanadabwe kwambiri za izi. Anachimvesesa. Iwo amati siku oyamba kuona munthu izi zitanchitikira anamuyandikira ndi kumuyang'anisisa Jocelyn, ndipo kenako anati ngakhale Jocelyn asakumva kupweteka kwina kulikonse pa ichi, koma akuyenera kupita naye ku chipatala kuti mwina atha kukaona vuto. Ndipo atafika ku chipatala, achipatala anati ili ndi vuto la chipatala lotchedwa vitiligo. Vitiligo ndi nthenda yomwe imamuchititsa munthu kuluza khungu lake ndi kubwera loyera, koma zimaonekera kwambiri akakhala munthuyo ngokuda kwambiri, ndipo sipakhala machiliso a izi. Anachivomereza kuyang'anizana nawo moyo face to face ndi kuonekera kwa anthu ngati munthuso wina obadwa mwatsopano, mamuna wake wa Jocelyn John. Izi sizimukanikitsa iye kumukonda Jocelyn, chifukwa chake chikondi chake chikadali mmene chinalili, ndipo adzakhala naye mpaka kalekale. Ndipo kamba kakuvomereza kwawo, moyo wawo waonsewa wa masiku onse ndi okondwa. Anayambiranso kupita ku tchalichi, kuyenda ndi confidence ndi kukhala munthu watsopano yemwe anachoka pokuda thupi nkuzakhala oyera.
oonera mzanga, moyotu umatiphunzitsa zambiri. Ulendo wina mukadzakhala ndi mavuto ena aliwonse, muzikumbukira nkhani zambiri zomwe ndimakhala ndikukupatsirani, kuphatikizapo nkhani iyi ya Jocelyn. Pamapeto pake osayiwala kupanga like komanso share nkhani ya Jocelyn.